noormees ütles, et oi, aga kondoom, see on ju nii ebamugav ja vastike valus. Mina küsin, kuidas, et see ei ole ju valus, et kuidas te seda kasutate. Siis tema räägib ära, kuidas ta teeb ja siis ta tõmbab veel munad ka sinna kondoomi sisse. Ja siis mõtlesin, aga... Ai, ai! Ja siis mõtlesin, aga see on vale, et nii palju ei pea panema. Ja siis ma võtsin, mul oli Tildo kotis, näitasin, kuidas see lahti käib ja kuidas peale pannakse kätekanu, mitte suuga. Aa!